Bismillahirrahmanirrahim. Selamat kami ucapkan kepada keluarga besar Bapak dan Ibu almarhum dan Ibu Tati Wanda. Selamat datang kepada Ananda Rifai dan Ibu Anda, keluarga besar. Kami silakan memasuki tempat yang disediakan. Dan sebelum membuka acara pada pagi ini, sebelum memasuki tempat ijab kabul, kita akan menyaksikan rangkaian prosesi adat Betawi dalam tikung kombinasi dari kiri kepak. Pagi dumbrang-dumbreng di kampung sini. Lu kagak tahu di dalam juragan gue lagi ngadain acara. Nih hari gue mau banyak omong, banyak cerita. Rumah gedong rumah cendane. Pagar kawat yang bes. Ini rombongan datang dari mana, mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Bang, bila kedatangan Aye dan rombongan dari Cakung kurang berkenan di hati Aye, mohon maaf. Sebelumnya Aye ngucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, ke Ciputat lewat pasar Jumat, pasar induk ada di Keramat Jati. Maksudnya? Ini rombongan datang dengan segala hormat. Tolong Aye terima dengan senang hati. Oh, jadi pengen diterima dengan senang hati. Lah, kita udah datang jauh-jauh, Bang, tolong diterima dengan senang hati. Bang, kalau makan buah kue ini jangan ditelan sama biji-bijinya. Iya. Kalau dia datang kemari, gue pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Apa yang mau tahu? Lah, kalau kali mau ngopi di belakang. Bang, eho naikin, Bang. Berebet ini. Lah, Nah. lagu-laguan aja lu. Suara gua mahal. Lah, suara mahal. Nah, tuh jelek amat, Bang. Ah, mungkin. Bang Aldi, ini udah tahu belum tujuan kita kemari? Hah? Udah? Tegas? Sudah. Oh, sudah. Mancing. Tuh, mancing, Bang. Ikan masih banyak, ikan betok banyak. Tuh. Bang, kagak pakai lama, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Ya maksudnya? Lah, kalau bukan lantaran pocoti di dalam, kagak bakal Bang Aldi dan rombongan datang kemari. Oh, siapa? Oh, siapa? Pocoti. Apa Kang Madi ya? Pocoti kan? Tuh. Katanya mah Bang turun-turunan India. India. Tuh, India. India. Iya. Gua bisa ngomong India. Lah, itu bisa. Contoh. PA. Jadi bagaimana? Siapa juragan lu? Bang Aldi. Bang Aldi. Kagak salah Bang Aldi beli lemari, tapi sayang rusak kuncinya. Kagak salah Bang Aldi, tapi sayang juragan saya udah dang punya. Lah, Ah, lu jangan mengaku-ngaku. lah udah dang punya. Siapa? Emak sama bapaknya. Itu mah jangan dikata, dari lahir juga udah brojol udah punya bapaknya. Ah. Ilaha illallah. Lah, kita minta ridho Allah, bro, biar acara lancar. Amin. Cuaca cerah. Amin. Tambah 300. Amin ya Allah. Gimana? Boleh masuk kagak? Belum punya. Siapa yang punya? Ya, lu kagak tahu yang punya. Bang, lanjutin aja ya. Terus cukup berarti ke rumah musik Bang Ali yang ngaji. Biar kata dia aku yang punya. Ini hari juga Bang Ali yang bakal jadiin. Oh, no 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 no. Ferguso. Yes, Kak Faru. Bang, jangan bengong aja. Iya. Lu kagak duduk, duduk, duduk tuh. Jadi berkerak pengen jadi lah, Bang. Berkeras. Berkeras pengen jadi. Berkeras. Bang, jalan-jalan ke Kemayoran hati-hati jalan yang licin. Ah. Daripada niat abang segera makan sampai pilih mati, pilih makan. Lagi dipakai. Bang, kagak nggak ingat. Ini berjana udah perjuangan. Lah, Kabel wifi pakai putus. biarin dia ini mulut terus. Tuh. Siapa suruh naruhnya pendekan? Lah kagak, makanya saya jabat jurahan doang. Bang, di Lah. mana kabel wifi putus. Ada ngeri-ngerinya Itu bang mah tenang aja, bocor. Pak. Jangan jadi urusan. Jangan jadi urusan kita. Ah, oke, urusan siapa? Pokoknya jadiin aja nyari. Lah, Bikin aja nih cari. lah, bagaimana aku bagaimana? Lagi mana yang Bang, terbicara? ikan betutul matinya ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Hah. Ini palang pintu nggak jadi lu masuk sebelum lu penuhin persyaratannya. Jadi ada syaratnya. Lah, ada orang ngambil motor aja ada syaratnya. Bang, ke Tanah Abang beli lima jangan cuma sama kecap. Ya, maksudnya? Lah, abang punya mau abang sebutin dah apa syaratnya? Dengerin, Bang. Ah, Kuda lemping dari Kerawang kedipin mata cari menang. gila. Pasang kuping terang-terang lawan jagoan sini satu persatu. Lawan jago. Lah, hitam buluk maju. Lu tunjukin lu punya kemaluan. Eh, Lu Oh, punya nama Aib. Sebastian. Eh, Rip, lu kalau namanya Bastian lu ngaca tuh di empang. Lah, Kagak lu sesuaikan nama sama muka Sebastian. Eh, gua grup band Cowboy Junior. Iya. Apaan? Cowboy Junior. Lah, grup band yang mana itu? Itu yang ada Benyamin. Bukan PA. Ya cowboy kan. Au ah. Bangsat kampung pasir macan yang setiap kelebihan pasti ada kekurangan ya. Iya. Sedikit gua buka mainan gerakin tangan bagaimana. Yang lagi hamil amit-amit ya. Cuman bilang amit-amit. Ya, sampai gua gamparin depan anak bini lu. Lah, gua ngeles. Yes, cukup. Ya, tuh. Jangan banyak Suruh lama. Kenapa lu kasih tahu? Jangan banyak-banyak. Aspalnya belum dipelur tuh. Tuh, kan? Lah, ini gimana sih pemerintahnya di aspal tapi kagak di ini? Di Oh, jadi masuk sini kudu bisa nari. Silat. Oh, silat namanya. Lu kebanyakan main TikTok sih lu. Oh begitu ya, katimbang silat dong, Bang, kita juga punya jago, Bang. Ben, ini dah. Tunjukin dah kemampuan. Tugas saya ini. Tugas kamu. Hari ini kamu yang bertugas. Oh, jadi kalau masuk kampung sini kudu bisa silat. Kudu. Kudu rubuhin yang namanya palang Lah pintu. buang mang kudu. Palang kereta Bang Muge yang gigitin. Coba gigitin. Tuh. Hah? Kalau emang mau lebih gitu sampai mana bakal gua turutin. Bang Bintang di atas awan ditungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan nih. Centengnya Bang Aldi yang ada di satu persatu. Eh, Nah, foto tuh jangan lupa. Tuh. Nah. Nah. Wah, iya di aspal dari luntur. Cukup. Oh. Lu tumben banyakan. Bayaran gua gede. Lu di DP-in udah. Rokok dua bungkus. Bro, ada apa sih, Bro? Lu mau apaan sih? Lu apa? Enggak macem-macem. Kok bau-bau anget? Eh, ini namanya kembang. Orang di mana-mana kembang Jangan bagus. macem-macem, bro. Kembang apa? Kembang pasir. Lah, dari tadi kok dianget-anget baunya kok semriwing tuh kan. Lu nginjek lagi. Ah, lu dicerdasin lagi. Bagus aja gua di sini. Ada lu modelan kayak gua. Lah gua. Lu yang mau ngalang-ngalangin. Iya, gua alangin. Mendingan lu minggir. Gogah. Daripada batang leher lu hilang. Buset, galak banget lu, Bang. Biarin gua galak dibayar. Berapa duit, Bang? Udah duit, Bang. Ketawa. Gua tambahin goceng pulang. Hah? Gua tambahin goceng pulang. Transfer, Win. BCA tenang. Ngapain lu? Main transfer ke BCA aja. Lah, mau QRIS juga bisa gua mah. Kalau udah di QRIS ini udah ditransfer. Bagi dua. Wah. Makanya pikiranmu tuh jangan kolot, modern sekarang zamannya. Gua biasa pakai amplop. Pulang. Amplop PA, amplop. Apaan? Pulang. Enggak, nantinya gua bakal pulang, lu kagak tahu di depan tadi pakai berantem tuh bis. Buset. Oh, Lu ngapa lu terusin? Nggak usah dibahas. Gua kesel. Eh, mau kagak denger gini aja orang boncos. Iya. Siapa? Orang Jospon. Tahu gua mau orang elit sih. Tuh. Ya. Diam. Berapa? Cengan. Tuh. Berapa? Bang bayar. Berapa? Lempar yang Nggak bilang. level. Budaya Betawi goceng nggak level lah ya. Oh. Dangdut gocapan lu. Dangdut gocapan. Enggak lu tahu enggak tuh duit apaan? Lu tahu enggak duit apaan? Duit anak yatim. Pulang lu. Kan gua udah bilang enggak nanti gua bakal pulang sama orang. Oh, lu bekeras. Bekeras. Eh, Bang, Palmera banyak Cinanya, Lawa Pulang banyak Betawinya. Yeah. Eh, ini baju merah, celana merah siapa namanya gua nggak mau tahu. Bergerak dikin. Bolong tukang IG-nya. Lu main baju. Kenapa juga PA? Bang, lu pakai tegas senyum merah. Nah, lu buka baju dulu. Gua kasih tau sama lu makanya kalau udah tolol jangan kagak sekolah ngaji. Ya udah lu buka baju makanya. Lu buka baju dulu baru lu pantun. Oh, gitu. Nah iya, ulang. Ulang, ulang lu baju ulang. Ntar dulu. Lu ambil sama dia topeng monyet 2000-an mah diambil. Eh, kalau nggak ada 2000 nggak jadi sejuta. Lah biarin. Oh, Biarin, bagaimana? nggak ada hijau, nggak ada gocapan. Coklat, abu-abu, hijau dikit lagi merah, sama biru. Biru. Ah, tenang dulu. Udah lu buka baju dulu baru lu pantun. Ah, Ulang, ulang, ulang. Nah, ulang. Nah, kan kalau begini kan baju nggak merah. Ya, udah biarin gua yang balain. Alah males. Pat, pat, wes. Nih. Pat. Pat, masuk. Pat, pat, pat. Ya Allah ya. Ya, Mar. Win, Win. Ya belum makan ya Allah. Lu tadi di situ. Pelan-pelan. Ya. Banting gue. Lu komandan kali dia banyak lu. Rajin. Ada gua alur dulu. Biarin, di sini kan berantem di kerjaan mah akur. Kerjaan setan. Pakai kerjaan lu buang-buangin. Komandan turun dong. Kagak dia udah biasa dibanting. Kagak, sama gua kenceng sama dia kenceng lu sama siapa? Mukanya pucat langsung tuh merah. Merah Pulang apa gua. Ayo gua udah keburu erosi nih. Eh lu duluan gua masuk. Iya biasanya emang monyet begitu, cebanan mah diambil. Iya emang monyet mau ditegesin lagi. Tadi 2.000 sih cebanan sama monyet. Eh, kagak apa-apa buat namain beli bensin. Alhamdulillah ya Allah. Ya Bro, nyarin Bro. Bininya lagi sakit, emang disumpahin mulu bini. Oh, bini sampai sakit. Setan yang mau sakit beneran, buyuk. Enggak, tadi lu ditulis di papan. Bini gua sakit 24 jam. Bodo amat. Bini sakit 24 jam. Ya. Bang, biar ini jadi urusan saya. Agak lu emang belaga ada bini lu. Jangan ngomong-ngomong, PA. Apa? Lu ngapa? Gua nganterin juragan gua masuk. Keman. No, pelaminan. Eh, pelaminannya gua rubuhin. Gua pindahin ke ubin. Ubinya gua bobok. Gua naikin empang. Gue mancing. Ya udah sono. Kagak ada jorannya, PA. Pulang dulu ambil. Emak ketawa aja. Awas kekencing-kencing pakai pempes dulu, Mak. Gocap gua, mampus lu tuh. Gocap. Gak apa-apa gue hitungin. Sini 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 dulu. Gue kagak ngambil. Lu kira gocap lu hitungin. Eh, enggak. Lu di mana? Sini. Minta sono. Nah ini lebarnya kemarin. Sini. Eh, batasnya sini nih Kemarin tuh. tuh gua. Lebarnya batasnya sini Cuma kemarin. peduli sawernya berapa. Yang penting gue hitungin. Pokoknya duit paling pintu sama gua. Udah lu nyerah, kan dipotong 300. Pakai diomong. Hah? Ah, gua gak mau lawan lu. Kok dipotong nggak ngomong-ngomong? Randy, mana Randy? Ada lagi. Ah, Hei, lu supir ambulan bengong aja supir ambulan. sialan emang. Nontonin Bisa gua doang lu. Telat, Enak banget lu telat. Hei. Eh, jangan mentang-mentang di saudara lu berani-berani. Pura-pura bukan. Pura-pura bukan. Oh, jadi lu kan saudara, Bro. Lah, Ya. gua diajar sama orang tua. Pulang, pulang saudara. Udah jok saudara pulang. Ah. Kamu dibayar. Ya. Kamu dibayar. 2 juta begini, ini 2,5 PA. 2 juta, 2 sama 5. Ya 2,5. Risiko. Gila. Sembarangan lu. Hei, jangan lama-lama. Pesan orang Betawi bilang, "Eh, Bang, Apaan? Udah, uli. Bang, kanan tembok, kiri tembok, tembok satu gudupak jebol. Laga-laga lu udah goblok, udah kayak tatakan tembok. Jadi lu pantun apa beklai? Lah, pantun jadi Eh bang, di pinggang namanya geper, di pala namanya peci. Mas, Hidung lu udah ceper, muka lu kayak anjing baju. tungtung kali ande anak kecil nonton Gatot Kaca. Hidung lu udah gede, udah kayak rem beca. Emak ketawa lagi pakai pempes kan nih. Tuh. Bim, Hei, Bim. Eh, monyet, ambil. jangan lama-lama. Encing gue bilang 20 menit aja pindah. Bang, kulit kang, kulit bekikat, kulit kerang dalam alu. Kebanyakan ngomong, kebanyakan bacot. Yuk, kita dulu. Bang. Ini tahu sih. Bang, Biarin buat anak yatim. biarin bang. Nyumbang, nyumbang. Bukan diinjak lagi, banyak banget beginian nih. Bukan cuma tanah, Bro, tanah. Bang, bang, bang. Eh. Tadi main siapa yang bayar? Lawan aja. Siapa yang mau bayar? Ya bang, abang udah hafal kan? Hah? Ini ngapain PA? Lon, Itu keras bro, nyangkut sama lahar. orang goblok kan? Kata encing gue suruh jatuhin. Baik Jangan lah, beneran encing. baik lah. Nah, habisin, Bro. Mak ketawa lagi. Bukan apa-apa, takut basah doang. Ada bini lu, bro. Iya. Biar asik, biar. Kan di situ kan ada tai kucing dong. Ya. Nah, jadi tiru ya bapak-bapak itu dulu ya. Ya. Lah, elah namanya. Namanya juga gimmick. Pesulap kalau kagak gimmick mati. Kembar mana? Jangan ditonton nih. Nggak mau kembar anak gua. Ada anaknya. Anak gua belum makan. Aduh, aduh. Pin, Ya, malah nempel lagi di leher. lah begitu doang ini. Hah? Gua kalau wajar. Apa? Ditransfer GoPay sudah jatuh. Ada lagi kagak? No, yang Oh. paling gue Sebastian. Urusan berantem aja gua, urusan duit lu pada maju Itu duluan. aja lagi mikir-mikir orang sih banyak pohon. Ayo, ya memang, memang. Ini ketawa mulu. Makanya gua takut ngompol. Bukan ngompol giginya lari terlepas. Kamu mau masuk? Kamu mau masuk pulang. Eh, dia lagi ngapain? PA. Angkat. Lupa lu. Bang, kalau kakak bisa WA saya. Ntar saya gantiin. Bang, ini mau lanjut apa kakak? Lanjut. Lanjut. Amplop saya pisahin. Mau ngapain? Kan tadi dikata, Hah? diriku mau nganterin dirinya. Emang yang mau kawin siapa? Bang Aldi, Terus kita ngapain? berantem. Ya tolol orang yang kawin yang berantem. Nggak dapat duit bentar. Di atas siapa? Biarin duit anak yatim. Bagian dah yatim yatim sekalian. Ya emang sengaja bapak lu malu pengen dimatiin biar warisannya mati. Lu kan tahu otak lu. Lu kalau ngomong Cintai kucing juga satu ya, kucing dah. Bang, nggak usah berantem kok. Kok mungutin duit aja. Enggak, orang bapak sama emak lagi sakit kagak didoain buat sembuh, buat mati biarin. Eh, jangan dong lu kalau ngomongin sekata-kata. Lah emang bener. Tuh, 2.000 kan. Cara gua mah 20 lagi apa? Ini hari-hari apaan sih? Hari Minggu. Hari Minggu. Buset dia kagak berantem-berantem dilemparin mulu. Biduan aja kalau begini antem, bro. Oh. Hah. Mari kita tungguin dah sampai di mana. Ayo. Kagak berantem hari Minggu urusannya. Ding nang Sekarang ding begini. dung, ding nang ding. Diam. Biduan aja kalau Oh, dolar, dolar. Oh. Ma, Masya Allah itu duit. Hoir, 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 hoir. Lah, Lah, lah. Untung kalau berantem sama orang mancung, Emang apa? lu dapat dolar, yen yen nih. Yo, buset kan sekarang Real, real, disuruh Real, real, real. Istrinya RT PA Yen. Iya, Ini dia berantemnya. Berantem lah. Real, real. Bang, nih hari-hari Minggu banyak orang pergi liburan. Kagak gua di rumah bini gua lagi sakit minta kerokin. Bodoh amat lu mah. Nih, kawan Bang Aldi jangan suka lu ganggu, bergerak dikit gua bobosin lu dalam comberan. Kalau mau nyomong depan gua. Kagak bakal. Eh bang, duit tiga jatuh di lapak tangan ngejurus kaki ngedupak. Ya. Bang ngomong depan gua jangan asal ngejeplak batang leher bakal gua kampak. Kan lu kagak bawa kampak, bunyi golok ganti. Golok. Golok gitu. Golok, Gua PA. golok. Lah, lu gimana sih, Bang? Ulang, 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 ulang. Bang, dengerin gua ya masalah kampak. Anak Betawi sejarahnya cuma kampak. Lah, lu kagak bawa golok. Golok, lu pakai golok, nggak bisa. Golok nggak bisa. Eh, gua palang pintu bukan tebang pohon setan. Ayo, lu mau kemana? Lu kemana emang jalan di sini jalannya? Baik bang, pesan buat semua orang yang ada di mari. Ya. Silaturahmi jangan cuma di hari Lebaran. Kalau bisa tiap hari dengan penuh kesadaran. Di sini kita berkelahi kalau menang kagak jadi ukuran, mending kita jalin tali persaudaraan. Oh, ngajak damai. Enak aja lu. Gua udah mau gupek lu damai. Eh. Eh, orang bisa-bisa. Lu nya aja yang pada bego. Orang yang kawin yang berantem dibayar setan. Mana sampai sekarang belum? Lah, lu mah kagak udah lunas sama utang. Kapan TU-nya gua? Damai nih. Damai, Damai. damai. Buset. Kamu pembohong. Eh, jangan kata lu semua bini gua di rumah kebohongin mulu. Pantesan bini lu sakit perut. Sakit mulu dibohongin lu. Jangan pakai ngomong begitu apa? Seakan-akan gua berdosa banget. Mungutin duit aja. Ayo yang ada real real. Yen yen. Kalau real kayak mau kagak kayak. Ayo lawan orang. Ayo. Wes, buset ini. Ada nih. Wes, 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 wes. Ya, ini monyet Ragunan lagi berantem. Iya lu. Blesek, blesek. Sakit, sakit. Ha, sakit, men. Buat, buat. Ada. Aduh, ini ada. Sakit, nih, Om. Hah? Ini ada. Udah, sakit. Gua nggak sakit, gua nggak sakit, gua nggak sakit, sumpah. Oh, real, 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 real rawa buaya. Hari gue bebas. Biarin dari. Nah, tuh, alhamdulillah. Maju ban, 15. Wes, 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 wes. Ayo mana? Mi, ayo. Wes, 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 wes. Oi. Nah, kan? Nah. Rim, gua tahu lu butuh susu, tapi jangan begitu tuh banget. Ngomong apa? Ya gua, lu ya lu. Pegang. Erosi gua. Peci benerin. Emosi. Mantap, otaknya kudu miring lagi. Bagian emang udah miring otaknya. Diam. Kayak topeng monyet gua tabuin. Ganti lagunya. Pantun janda. Eh, ada janda sini tahu. Tuh. Oh, mak, mak. Wes, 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 wes. Mau masuk? Mau masuk nggak? Kalau laki bukan? Laki. Pegang. Berdiri. Maju dua langkah. Lu ngapa ngatur juragan gua? Waduh, duitnya beda lagi nih. Tuh. Apaan nih? Apa tuh, Bang? Alhamdulillah wa syukurillah biar berkah yang ngasih. 100 rial, Bang. Ini Dirupahin berapa, Bro? Nggak tahu dah nih. Bukan, ada gambar orang Arabnya. Siapa tahu aneh yang bisa ke sana. Amin. Orang lagi berdoa. Peci lo miring. Wes. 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 Alhamdulillah sapi Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah sapi nomor 20 jatuh, selanjutnya sapi nomor 21. La ilaha. Deketin lagi. Bohong. Ah, ya kan? Bukan. Seneng banget nenek-nenek orang disiksa. Bang, bagaimana bang? Abang mau naik jago kalah semua, Bang Ali udah boleh masuk bang. Salah bawa jagoan, Bang. Nah, Tukang urut dibawa. Gua habis makan belum minum setenggorokan gua Sampai lu tahu, makan buah cermek jangan diasinin, makan nasinya di kandang kuda. Syarat Iya. pertama udah dipenuhi tapi masih ada syarat kedua. ada syarat kedua. Lah, ada. Ya, coba, Bang. Bang tukang lakse jualan malam pulangnya muter lewat penok keranji. Gue Iya. pengen lu jangan juga berantem, gue pengen denger lu bisa ngaji. Bang, insya Allah orang Betawi mah pegangannya dua ibadah bang. Sholat sama ngaji. Ya insya Allah kalau emang syarat ngaji kita bacain bang. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وإن تولوا فقل حسبي الله.